Itulah, itu Cek Edi, siapo, Daniel, itu kan budak kampung galo, budak saro-saro galo. Wajar mereka dak mampu. Dak perlu kita nak mikirkan, oi. Ngomong apo, beras premium lah langka lah mahal. Wajar. Mereka tu dak tegegit makan beras-beras premium tu. Kalau beras Vietnam, beras-beras apo yang banyak batu-batu tu, cocok mereka makan. Apalagi Cek Edi. Ai, balik berapo ulu dia tu? Itu be dak ngaku, kau mau ke make ini telok pecah. Ih, mulut kau, cak betino-betino rato gibah nian kau. Nian lah. Sudahlah, yang penting barang banyak. Bukan. Jadi berbagi ni kan, berbagi gitu kan. Nah, aku kemarin lah ngomong, nah, beras juga dapat banyak. Lah, kito nak dapat untung juga, San. Dari yang kemarin apo tadi, uji Beni tadi, OPM. Iyo. Dari yang bazar-bazar murah, kito kumpul ke, iyo, kagek ketika habis dari berapo minggu, kito jual mahal. Iyo, bener lah. Nimbun, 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 memang Maria tu kecik. Badan kecik, otak kecik. Iyo, memang dio tu kecik galo dio tu. Ado tapi yang besaknyo. Apo? Iyo, besak kelakar. Oh, iyo, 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 iyo. Tapi besak, ado jugo besak dio tu apo? Apo? Kemauan dio besak. Iyo, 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 iyo. Tapi kalu Cek Edi, Cek Edi ado besak. Besak palak Edi. Oke, oke. Jadi ini tadi kan beras premium. Yo, nah, ini apo, barang-barang, apo namonyo tu, minyak jugo. Nah, ini kopi-kopi ini kan kemarin kito sempat jugo ado beberapo pasar-pasar murah yang kito ini wajar lah, seminggu 2 minggu kito kan pacak laku. Iyolah pulo, cepet. Lengan lempar be telepon lah pacak kali. Iyo. Agek kan tau ini. Iyo, bener. Kamu nah, viral, eh. Viral ini. Video, A1 barang bukti. Oh, kamu lah yang nimbun. Nah, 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 apo dio ini? Dak kan? Oh, itu makanan. Viral kelas, eh? Iyo, dak boleh. Dak boleh. Simpen Maria, simpen Maria dulu. Betino dak boleh nodoki beras, apalagi betino dak boleh dodok di tanah. Alasannyo apo? Tumbuh. Oh, subur. Subur. Karena kan di sini kobor. Bener, bener. Pokoknyo lah aku rekam. Pokoknyo viral kamu. Nah, kamu dak pacak. Oh, gek dulu. Pencemaran, kamu pencemaran nama baik, undang-undang ITE. Dak boleh. Cak itu. Ini mah muko sayang. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya. Ngerekam-ngerekam apo dio? Ini barang bukti. Eh, kagek dulu. Nah. Barang bukti, Cek. Ambil, Cek. Perampasan kau, perampasan. Iyo. Tadi kau bela kami pihak siapo kau ni sebenarnyo? Viral kamu, FYP kamu. Kau ni pihak Serpirsa kau ni. Iyo. Gitu. Siapo kau ni sebenarnyo? Bukan, aku nanya. Ado masalah apo caknyo? Serpirsa tu siapo, Maria? Siapo? Itu tukang loak yang di situ nah, Radial. Oh. Iyo. Idak dulu, apo alasan Cek Maria nak ngerekam-ngerekam kami ini? Oh, ini sebagai bukti, tanda bukti. Dio tu dak salah, kamu bawa terus. Hah? Dio tu dak salah, kamu bawa terus. Serpirsa yang tukang loak belakang tu. Hah? Dio be dak do ini. Iyo, kamu ni, dio saro-saro. Dio bae idak do. Saro-saro dio. Bukan, kau bela yang mano? Bela wong itu, bela siapo? Intinyo mak ini, tadi yang kamu berotok-berotoki, keluh kesah kamu ngomong ke sembako naek, beras naek, beras langka, cabe mahal. Lah, ini memang jualan kami, tapi kami dak senang kalau dituduh kita sebagai penimbun. Penimbun. Ini dak boleh kamu cak itu. Apo video itu? Ngapo? Simpen, Maria, simpen. Kita lapor ke Maria. Kita lapor ke. Kamu dapat dari mana barang itu? Operasi apo tadi? Operasi. Operasi zebra. Kan pemerintah ni kan ado OPM, operasi pasar murah. Nah, makonyo begesit, jangan cuma bejualan-bejualan, harus tahu peluang-peluang yang mano tempat murah. Kami beli. Ngomong kayo, Cek, tadi, Cek. Kami memang wong kayo. Ngomong kayo, tapi kami butuh jugo hargo-hargo murah ini. Oh, kalau namanya operasi pasar murah itu memang untuk yang wong dak mampu ini. Nah, cak Maria ni lah. Nah, jangan salah. Kamu dak tahu di belakang kami ni siapo, minta tolong ambek ke di sano. Gitu, tadi makan duren nih. Untung makan duren, hawanyo bobok duren. Oh, iya, iya. Tadi. Makan apo? Makan taun. Pokoknyo kamu berdua nimbun, nimbun, bejualan nimbun. Iyo, pantesan rego telok aku mahal. Telok aku salah. Idak katek ini nih, idak katek ini. Nah, kue-kue tu loh. Jadi intinyo, nak kayo, nak miskin, nak mampu, nak idak, artinyo kito butuh galo hargo murah. Iyo, kan dak boleh jugo. Caknyo be nak gaya besepatu LV kan, butuh jugo barang-barang murah. Iyo. Ya sudah. Iyo. Barang bukan barang murah, tapi ini nah, ini kan lah jadi barang bukti nih, foto dan video kamu nih. Nah, cak mano? Ini nih nak bakal kita lanjut ke atau kita hapus? Oh, pengancaman. Hah? Iyo. Ini kan pilihan, pilihan. Kamu ngancem cak rombongan siapa presenter ngelapor ke pengacara. Itu dak boleh pengancaman, eh. Iyo. Maksud aku, kalau ini nak dihapus. Padahal kan kito ni kenal, kito ni deket loh, dak boleh cak itu. Keno mabuk kok. Bukan. Dak boleh, Cek. Kalau ini nak dihapus. Hukum harus ditegakkan, Cek. Eh, kau bagi, itu bagi untuk kami jugo. Aku minta telok samo ini be, gendum bae. Yo. Yo. Nah, makan itu lagi pecah. Aku minta beras be, beras. Itu pemerasan. Pasal berapo ini? Hah? Kena pasal berapo? Pasal 35 ulang. Oh, 35 ulang. Yang berbunyi 378 kamu. Bukan 501. Ah, bukan. Lain. Atau 911. Apa tuh? Telepon langsung. Oh, iya, iya. One-one dong. Iya. Iya, jadi intinyo kita damai bae. Di sini dak katek, kita dak katek yang penimbunan dan lain sebagainya. Ai, katek-katek, Cek, viral ke, Cek, viral ke, Cek. Hei. Emosi aku, Cek. Saro, Cek, di rumah, Cek. Asbak jarum, diam. Iyo, dio ni. Iyo, dio ni pecah. Sekali ngomong nyampak ke wong dio ni. Iyo, dio ni. Jadi, caknyo be kami ni gaya-gaya. Gaya-gaya. Iya, gaya-gaya hedon, bagus, kayu-kayu, nimbun kamu ni. Bukan nimbun, sayang. Ini ni hasil dari pasar murah. Kami ni jugo tukang ulo. Iyo, cak mano? Karena itu berasal dari pasar murah, ya, ini bagi dong gitu. Bagi kami ni. Ya beli kamu, mana pacak nak bagi bae. Kami bayar dengan harga sebenarnya. Iyo, dak pacak kami dengan harga tinggi. Jangan dinaik-ke. Nah, kami meli. Ya, masalah ini bukannya apa-apa. Kalau nak make harga tinggi, gaji kami kan dak naik, belum naik. Cuba, cuba, ado dak mi? Nah, minta dulu mi. Ado mi. Oh, kau ni memang mahasiswa kau ni. Mahasiswa kau ni pasti balik ke Sila Beranti, eh. Iya. Sila Beranti kan banyak. Ini bukan, ini ni baju aku thrifting. Tidak, Mak Susan, tadi kan kami sini. Tadi kan kami beli mi yang murah-murah, ado expire-nyo 2 jam lagi, galak? Iyo, galak kau. Iyo, enjoklah dio lah, enjoklah dio. Jadi masalah sekarang, eh. Iyo, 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 iyo. Dak apa-apa lah, Cek. Iyo. Jadi kamu ni nak memano, nak bebagi. Iyo. Bebagi lah. Hargo-hargo nak murah. Iyo, bebagi. Kalau idak, kamu nak ngelapor ke kami. Iyo, ini barang bukti. A1 ini. Ya sudah. Berarti kamu kerjo samo. Iya. Kito samo-samo masuk obak, amen cak itu. Iyo. Ada galak kau bae. Amen kamu nerimo ini. Samo-samo. Ayu ini hobi dia panjang-panjang kita. Iyo, aku tadi lah nak ngekat. Jadi, intinyo kito galo-galo belimo ini, bebage, intinyo dak katek yang kayo kito ni. Benar. Wong saro galo. Sambil makan nih, sambil makan nih. Sambil makan nih. Sudah, damai ye, damai ye. Damai, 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 damai. Damai tadi ye. Damai, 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 yuk, eh. Damai, damai. Awas, damai, eh. Iyo, iyo. Bagi, bagi gedung. Kau tenang, bagi ado sekardus untuk kau. Oke. Raso apo? Dah, damai. Damai, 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 damai.